Etwa Maureen Kinyana kuumania na mantu jaria jethiritwe jakiumirira ikubia magita kwa magita, na twaura ndethirwa nkibumenyithia. Kiri rwaria rwetu rwa ntuku ya narua turi kuuria ni ntairi iriku kuthugania CS Kindiki ni abatere gutumira kuthiria wamba bwa ndithia? Ni ntairi iriku kuthugania CS Kindiki ni abatere gutumira kuthiria wamba bwa ndithia? Ambiriria kwithirwa ugitutumira SMS gukurukira namba yetu 40188, na kinya kiri mutandao jwetu jwa Facebook, ankethirwa nkithoma moni jaku mwanya mwanya o uria tugwita na mbere. Minista wa ukaria bwa ndene Kithure Kindiki ni atumiritie gwikwa kwa mpwi gituo kia borithi ba kurwa na wamba bwa ndithia Loloro iria iri Igembe North. Kindiki akiariria mwingi kiri ndiunga yawe ntere cia antu betwe nyuma ya kuriunga nja kwa MCA wa Karaja George Kaliunga Balala, naugite ati bagachunkuna gikuo kia MCA uju wa Karaja wa antu betwe Kiongo, akiuga ati nika aroroti kuuragwa niuntu bwa wiru bwawe bwa kurwana na maitha. Professor Kindiki nkuruki noritie County Commissioner wa Meru gucwana na wa Tharaka Nithi na gucwa ntaira cia kuthiria ndwaa cia mianka na kwithirwa akimunenkera riboti iu ithirwe ikimukinyiria ntuku ya ruju. Nicholas Chabari ni agutwambiriria cio. Kumania na nthariko ya magaindi kana aenyangia amba aba ndithia iria baruthire ntugo Jumapili, na utigira ura wari MCA wa wandi ya Ntubetwe Kiongo twe George Kaliunga akuite, indi ntugo ya munthi, Minista wa mantu megie ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki akinyukire antu betwe Kiongo na Kiburuti nikenda ya kuthikiria thina yongwa. Na gukinyuka nthi mbere athire gwa Kariunga mucii nikenda kwonana na antu ba mucii wake baraniria, na nyumani nikenda aja kwarira kirindi kienini gia chibu gwa antu betwe Kiongo, na ara kinya mucemanione uju gukujite antu bageni babambire kwithirwa bakingatwa. Atongoria wamwe na akari bakiendekithagia mono maabitha aba ukaria, nontu ibo bakoroterwa kiara, baethirwe kinya bagicenchua guntu guku. Kuna vitu vitatu ambavyo vinafanyikia Wameru. Kitu cha kwanza ni vifo vya mipakani, mpaka wa Isiolo. Watu wameuawa kutoka Tigania West, Tigania East, Igembe Central, Igembe North, Igembe South. Ni mma kana ni urongo, antu betu? Kintu kia biiri, waziri, wamama wamerepiwa katika hii region, the five constituencies, na hao hao maharamia ambao tunaita ni majirani zetu. Kitu cha tatu, Wameru wamepoteza mali yao, tumepoteza mifugo yetu. Na investigation ifanywe. Mheshimiwa, wakati utakuwa unaamuka na ndege yako hapo, ningekuomba hiyo ndege ikiamuka, hao askari, maospindi na wale wote walikuwa naye, muamke waende naye, tuletewe wengine. Askari baba bakurita ngugi area ii turi kuuma ospindi, batatureni kenda barita ngugi na aja. Ibaume na bete na angi. Tugwithikaniria uu? Saa hii tumesikia kuna watu kwa kichaka, watu zaidi ya 30. Intelligence inasema hivyo. Wakipanda kujia mbuzi na ng'ombe. Hatujui wataua nani. Tunaomba kifo ya George ikuwe ya mwisho. Sisi tunakuomba tufanyie patrols kila pahali, wachunguze mjangwa hii yote, ndio watu waweze hata kulima mashamba yao. Hata ile marawa iko, hata ile marawa iko kwa shamba, sijui itachunwa namna gani. Leo wache iwe ndio mwisho kabisa ya sisi kukusanyika kulilia watu wetu. Today we want a lasting solution. Ukiangalia Ndumuru hapo, askari ni wanne. Na hapo watu wanachunga sehemu kubwa sana. Tafadhali tupate huo usaidizi ndio tuweze kufaidika. Kindiki wewe ngwa ikujagira na kuuga kibura kwona gikuo kia George Kariunga gitari kia bahati mbaya, no indi gikuo giukara ta kiabangitwe, augite no mwanka uchunkuni ibuthi na mbere na kuruthika abwega. Ati ameuawa na waizi wa ng'ombe. I don't buy that theory. That theory does not look possible. Kwa hivyo, mimi ningetaka, kwa sababu nimesema kuwe na investigations na hatua ichukuliwe, ningetaka vile vile polisi, Internal Affairs Unit, ifanye kazi ile mnajua inafanyika, ili tuhakikishe kama kuna ofisa yoyote wetu ambaye amezembea kazi na ambaye labda kuna vile ingetakikana afanye kazi na hakufanya, tutachukua hatua kwa huyo ofisa, vile tumechukulia wale wengine katika taifa la Kenya, mahali tumeona kulikuwa na ulegevu wa kazi. Nataka pia sisi waziri, sababu wewe ni waziri wa Kenya, hata sisi ni wa Kenya. Kwa hivyo tunataka hata jeshi yenyewe na vifaru, wacha waletwe hapa, ndio watu wetu wasiuliwe tena. Ninataka nitangaze operation maalum ya kukabiliana na wezi wa ng'ombe na wezi wa mifugo ambao wanatatiza watu katika sehemu hii ya Meru, sana sana Meru Kaskazini. This area is now essentially a security operation area. Nikisikia visa kama hizi za mauaji, ninaelewa vizuri sana. Na mucemanio uju nuciarite matunda, na aria bwa mbere augite no mwanka County Commissioner wa Isiolo na County Commissioner wa Meru bakare nthiguru gutigira nkujanio ni kuthira aburu. Security ya jirani yetu. Mimi kila siku napigwa pale Isiolo na sijawahi kuona county commissioner, sijawahi kuona DCC, sijawahi kuona county commander, sijawahi kuwaona. Wale watu wanaenda huko ni ma DCC wangu, ndio wanaenda pale kwa mpaka na huyo county commissioner. Wa pande ile ni mastarehe. Hata ukiwaangalia wananona. Hata ukiwaangalia wamenona. Si ndio? Sisi ndio tunashughulia shida yetu. Jirani wetu, they must cooperate with us. Nontu munene igwe mwene security. Kinya rungu askari bara beno. Nontu ng'ombe cia igwe uticio ciukara nja, imwe ciacio ndirwa irikirwa ngarine, igaigua KMC Nairobi. Itikirwa ngarine, munene ono wa borisi atiji. Itikirwa ngarine, munene ono wa administration atiji. Kinya bongo ibete. County Commissioner wa Tharaka Nithi na Meru County waketi under your supervision, wahakikishe hii maneno ya watu kupigana hapa kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya nini, imemalizika, na tuzike katika kaburi la sahau, watu wakae kwa amani, tuendelee vile tumeishi miaka yote hii. Si namna hiyo? Number two, Regional Commissioner, County Commissioner wa Meru na County Commissioner wa Isiolo ambaye ako hapa. This nonsense must stop. Hii upuzi hapa ya wananchi kuuawa lazima imalizike. Na kama Omoding, kama hamtawezana na hii kazi, mimi nitakuja kufanya. I'll come here. Atigite auga no mwanka kinya nakio gituo kia borisi ibagurwa na amba abandithia kana anti-stock theft gikirwe ntere cia Lororo nikenda gutigira wamba bukuthi na mbere na kurwigwa nabu. Undi ndi tayari, wajumbe twinthe twije aja, twethera tu thirikari tutwakira police station ya Kauthine, aria Njonji aroragirwe, tugaita mbeca twake police station Ongaseti. Hiyo Lororo tunaweka as to immediately. Immediately. Bwana RPC, piga simu Nairobi. Nikiwa hapa, tunataka mwanze kuweka hema hapo mara moja. RPC, you will need to do an assessment between Kiutine and Ndoleli. One of them must be upgraded to a full police station. Kuma Ntobeto Kiongo Igembe North, Peter Nicholas Chabari.